an vak ding, siapa le a zang ding Kha Siangtho i muakna in ah i khutte beng ziahziah in ah siapa hun a pia suak pah hi ni. Halleluiah. Halleluiah. Topa'n mimal kim thupha hong pia ta hen. Tu kik ni le. Halleluiah. Nuam mahmah ei mite guai. Hih tengah bel hampha mahmah uh ci. Kawlgam ah bel kilamdang mahmah ta maw. Kawlgam ah biakinn pawlkhat ah music tum ding om nawn lo. Khangnote a tai kul ta. A piano, a keyboard te khawng uh a sengseng uh hi tai ve. A sawt lo ah kiseng cip lai ding. Maw, khauh tektek, khauh tektek hi in ah. Kei Kawlgam ciah kik ding ka hih ciangin ah, online khawng ah i khahkhak leh tam gen leng hoih lo maw. Tua ahih manin ah, in tua teng gen ning in ah, taden ki-en thei ahih ciang maw, in thungetna tampi takin panpih un cih tua hong gen beh nuam lai ing ei. Tuni in ah, a masa pen in ah hun pha hong pia i biak Topa in ah minthanna, pahtawinate tang masa ta hen. Hih tengah i siapa, i siasia nei zongin ah, mimal kim pawlpi upate a kipan siate tungah lungdam mahmah hi. Hong paikhawm mimal kim tungah zong Topa in ah a thakin thupha hong pia ta hen. Hih tengah laibu khat hong pua ing in ah, lawmten hong lah thei, hong lak in ci in ah, hih pen nung in ah Mana pawlpite kiangah ni 2 sung maw, nai 8 sung tentan ka piak ahi ve. Hi in ah, hih tawh kisai khat hong gen ning in ah, gentehna khat gen masa ning in. Innkuan nuam i cih bang ahi ta, innkuan nuam. Nambat khatna ah, a ki-itte innkuan nuam ahi ve. Maw, a nihna bang, a nihna bang, na lunggulh uh. Tua itna neite kipumkhat uh ahi ve. Ahi na, a thumna ah a kipumkhatte kithumang. Tuate ve innkuan nuam. Mihaute i masa lo. Itna tawh kilam innkuan. A kipumkhat a, a kithumang innkuan nuam ahi ve. Tua hi ciangah siasia in tuni in ah mithak a letkhan in ah ei teng innkuan. Halleluiah. PCF innkuan a lut na hi ve ua tua pen. I pianthakna pen Khazih innkuan i lutna. Tua manin leitungah innkuan a nop ding i ut mah bangin ah i pawlpi innkuan zong a nop ding ut hi ve. Tua hi ciangah hih sungah a bulpi pan hong kipan nang bang hangah hih leitungah om. A nihna nang Pasian lungkim nading hong kibawl. A thumna Pasian innkuan ding hong kibawl. A lina Jesu tawh a kisun ding hong kibawl. A ngana Pasian nasem ding hong kibawl. A gukna ah thupuak nasem ding hong kibawl. Maw, in ah, a tawpna khat pen bangteng sin khin ci in ah, tengkhansa giat. Maw, thulu giat om ahi ve. In ah, i siapa le pawlpi upate na kikum un la, kei mekhang pai kik ding. Tentan hong pia nuam ngia ding hi bel maw. Bang hang hiam cih leh, den a i lasa nu in ah, khut tawh i batte khut tawh kilo a, khut tawh i bat kei leh ciang tawh kisat a, ciang tawh bat lote suang tawh kideng hi ci. Tua manin i pawlpi a nop nading, a khanto nading, i pumkhat nading in ah hanciam tantan ding hi hang. Halleluiah. Malaysia pen pawl kikhen lam manawh piansa ka hi ve. Makai buai lingling pian ta hi. Bang hang hiam cih leh first generation maw, a masate lengtai cianga, a nihnate hoihtaka kihih loh tak cianga maban zom ding haksa hi ve. Nu le pate in ah tate a pattah kei leh khang kizom thupha om ngei lo ahi ve. Tua ahih manin ah tua tawh kisai hih laibu maw, bu 25 khawng kong puak hi in ah, a deih na om uh leh, 10 ta kizuak hi in maw, den ciang, ei teng in i vekin deih leng cing lo pah phot hi ciang, a la masa ngah masa zong suak in cin maw. In ah tua Cawng Iang lutsak pak i ngei maw. Lungdam ei leh tuni puaidaw zong, hiah nekkhawm zong om ahih manin ah i hun zong sau pian in cin, themcik khat na na ngaisiam un cih tua hong gen nuam i ngei. In ah hiah, kingai mete hih ka innkuan hi ei maw. In ah ka tapa bel Covid khit deuh a ka kizaih uh hi in, amah a lu tol pian lai-in ko tawh kim in tun bel amah pi 5 le lemmat 10 kim pha ta in cin maw. Kum 17 pha in ah US ah Maryland ah a u tawh a nih uh a college kah maw. A sang vuah a khatna ngah ngiat hi ka tapa pen maw. Pil cih taka pil. Halleluiah. A pa sun ahi ve. Topa in ah pilna hong piaksak hi. In ah amau unau maw, a nunote kiangah om in ah, Ina a sawt lo a US a kimu ding hi a ngei maw guai. Aina. Tua mana kong gen nop khat om ei. I Pu Trump ina kha bang zaita tawlngak hun hong piak. Lungnuam taka ngak lel ding hi ve. UN ten hong sam peuhmah lo dia cia lungnuam taka ngak lel ding aina. Ina i tawlngak hun ding kha thum nga ngei maw. Tua sung ina Topa mai zong ding hiang. Halleluiah. Halleluiah. Tuni ina kong gen nop thu pen bang hiam cih leh gupngahna kisittelna. Bang hanga kisittel kul? Kician lo pawlkhat om hi cianga. Tua i khawmpi a paiteng khut hong lam sin ua leh. Khawmpi paiteng. A langpha zo lo lungna mena khe kik vo. Sia Kham Khual ina gupkhiatna thu gen ei ve. A tomcika hoih citaka hoih ang gen. Kei zong gupkhiatna gen citaka ka na gen ina tuni zong gen ding kai ve. Bang hang hiam cih leh tuni ina i nek khawm pen gupkhiatna hong piankhiatna Topa Jesu i hong sihna hong thawhkikna thu a gen ding hiang. Tua ahih manin ah, ua bel gamla mahmah in ah, muzo bel muzo pian ing in, nung in ah ka mitkhuai sei in ah, Myanmar bawl man lo ang pai kik ka hih ciang ah maw. In ka ciah kik ciang Myanmar bawl ding kong pai ciang mu sesa leuleu ding ka hi ve maw. In hih lam bang man bilung thuahsak ka hi ve. In ah, i mit khawng na dawm mahmah vo maw guai, a hoih laiten. Na phone uh tawh na su siasia kei un la. Damdam ah siasia hi ei maw, i zat zahzah. In ah, tua ahih manin ah, tuni in ah gupkhiatna, kisittelna, a nuai ah bang ai ta? Jesu Khazih nungzui mi na hi takpi hiam? Kua nungzui hi a le ei pawl? Na takpi uh maw? Na takpi uh maw? Ei nei Jesu nungzui dan pen na vek un hong ci kei ngei, pawlkhat ten ah Jesu bangci zui i hiam cih leh, gam sung i vak ciang a i ui in hong zuih dan a zui hi ve. Gam sung i vak tak ciang a i ui in ah hong zui in ah, i nung ah hong zui in, hong makhel in, lamnuai ah tuaksuk in, lamtung ah kahto in, i nung ah hong tai kik zel in. Tai paupau e. Tua ahih ciang a ei zong Jesu i zuih ciang a khat veivei makhel zel hi ve. Apna piangin en sem. Ap khitna piang lungkham teitei. Ama cihna kammal hoihsana piangin nuntakpih ngiat lo. Mate. Khat veivei lupna khan khawng a seng ziau in ah, kei na va vak ning e a ci thei hi ve. Bang hang, i ut ut a tai ve ang. Jesu nungzui leng i zuihpa cih banga i tat a kul ahi ve. Halleluiah. Tua ahih manin tunin ei le ei kisit ding thupi maw? Lai Siangtho ah ko le ei vekpi in sim ni ei. Thu um mi taktak mah i hi hiam ci-in nomau mahmah na ki-entel ciat un. Na ki-ettelna uh ah a cingtakin ei mahmah kisit ding ci. Na gei uate nen sin ua. Ken nang hong sit kei ning ci vo leh. Mi sit ciang bang piatana mai ta? Mi a ne ciat kimu. Tua a ne ciat pen khatvei ciang man lo thei ahi ve. Aina. En pen a maisuah bek en hi ve. Ahi hang nang le nang na kisit cianga nang kua na hiam cih nang thei lua. Khat veivei ciang i nuih veva pongmawk hang maw? Dah giugiau zong kiom e. Ina mi khong kisiasan ina ka lai tuni kimuh nuam sam ing ei ci hong petlum nuam sing maw ci zong om e. Aina. Om lua e. Mi lakah a kilawm dinga kiom ina kimaitai suah pongmawk in. Ahi hang i lungsim sungah a hoih lo i ngaihsut thu tampi tak om ahi ve. Tua ina mi maisuah zong pen en ina thu khen phial leng zong khial thei lai. Tua manin mi sit sese lo ding, nang kua na hi hiam? Nupa bang pen khat le khat kisit ina i pasal ina a zi sit ding, zi ina pasal sit ding hi le pen kitotna piang ahi ve. Nupa kitawngtawngte pen a kihawmthawhte hi ve a tamzaw. Pasal ina nang kisit ding, zi ina nang kisit ding. Nang lam pan nang tavuan na ci hiam? Ama lam pan amah tavuan na ci hiam? Aman na en ding hi lel. Kilem lohna, ki-elna, Maw, kikhenna cih khawng bang pan pai hiam cih leh, kihawmthawhna le itna neih lohna pan hong pai ahi ve. Tua ahih manin ah tuni in ah ensuk ding hi hang, Lai Siangtho sim ngekngek ding. Ken tel pha keng in ah no nakpi takin nong sim uh kul ding maw. In ah ka telna ciang bel om, hua bel gamla lua sa ing ei. Hih a ngom le hoih dih ven maw. Koi le, kei dan a a kum tamsa mitsiasa ding a na bawl ui lo ahih ciang piahtana kei maw. Koi le, ensuk ni ei, Lai Siangtho tampi tak sim ding. Lai Siangtho hilhcian ngiat ding hong pai hi ing ei tuni pen. Halleluiah. Hih laibu bang nen leucin Lai Siangtho bekbek om ding a kikal ah themcik hilhcianna at kiaukiau bek ka hi ve. Pasian kammal in ah Hebru sungah langni a hiam namsau sangin hiam zaw a, nguh le tang ngungekte paih letin lungsim pumpi khel thei, nuntakna khel thei. Halleluiah. Tua ahih man Pasian kammal tawh kihilh ding hi hang. Koi le vekpi in sim ni le, khat, nih, thum. Leitung note kiangah ka hong gelh uh hi. Kote mahmah in ama thugen ka za uh a, ka mit mahmah uh tawh amah mu-in limtakin ka et uh hi a, ka khut mahmah uh tawh ka lawn uh ahi hi. Johan in ah bang ci hiam cih leh, hih tengah a nuai ka gitte na na en leu ciah nuai-ah nuntakna a pia thei thu. Thu i cih bang ahi ta? Kua a gen nuam ahi ta? Jesu a gen nuam ahi ve. Tua Jesu thu, Jesu Khazih pen kote in ah ka khut mahmah uh tawh lawng, a thugen pen ka bil mahmah uh tawh za. Amah Jesu tawh kithuah ahih ciangin. Tua ahih man tua thute kong gen hi, gen bek lo in ah, hiah lai in ah kong at hi a ci ahi ve. Tua ahih man tuni in ah hih i Lai Siangtho pen a mawkmawk hi lo in ah, tu laitak a laibu i bawl hih ka bawlte dan khawng hi lo in ah, a thu, a thu, tua mipa pen a mit uh tawh mu, kikholhpih, nuntakpih, ama i hizia a telnate uh hong at ngiat ahih ciangin, Lai Siangtho kammal pen ei a dingin nuntakna piang ahi ve. Halleluiah. Tua ahih manin ah Johan in ah hih ka mit a ka muh thute uh, ka zak thute uh, ka lawnkhak uh, ka tel mahmah thute uh tuni-in note kong gen hi ci. Maw, tua ahih manin ah paisuk ni leh a nuai-ah, khat, nih, thum. Hih nuntakna pen a kimu thei a hong suah ciangin note mahmah in ka mu uh hi. Tua ahih manin tawh a omkhawm tua nuntak tawntungna pen genbelin nei-in note tungah zong a hong gen ka hi uh hi. Hih nuntakna pen a kimu thei a cih tak ciangin Jesu pen Pa Pasian tawh vantungah om in ah, tua panin ah Pa in ah amah pen leitungah mi bangin hong piansak tak ciangin ah a kimu thei hong suak a ci ahi ve. Jesu hong piankhiatna a gen hi. Tua ahih manin tua nuntak tawntungna pen genbelin nei-in note tungah zong a hong gen ka hi uh hi ci. Hih pen introduction a paisuk hi hang ei maw. Koi leh simsuk lai ni leh. Pasian Tapa a um mite in nuntak tawntungna a nei na hih lamtak uh na theih nadingun hih lai hong gelhkhia ka hi hi. Koi leh hih tengah sim ni leh, kisittel ding thu thum maw. Kisittel ding na vekpi un na sim un maw. Khat, nih, thum sim kik ni. Kisittel ding thu thum. Khatna ah, ka up thu bang hiam? Right belief maw. A nihna ah, ka ngaihsutna man ka nei hiam maw. Thumna ah, ka nuntak dan a man hiam? Itna ka nei hiam? Na khuak sungah na theih, na zak, tuate nuntakpih na hi ve. I theih lohpi a kigamta ngei lo hi ve. Tua ahih manin tuni-in ah na khuak sungah na theih thu a man hiam? Leitungah um na man lo tam cih taka tam ahi ve. Ei sungah zong tam cih taka tam maw. Pawlpi tuamtuam tampi tak kiom e. Tua pawlpite bang hang man, bang hang man lo cih pen bangci thei ta? Lai Siangtho tawh kituak hiam, kituak lo hiam? A mi silh lo ding. Amau gen thu Lai Siangtho tawh a kituak hiam, kituak lo hiam cih pen i kan ding ahi ve. Lai Siangtho Pasian kammal tawh kituak kei leh na pa ahi zong na san loh ding ahi ve. Bang hang? Na pa hell tung dingin nang tung nuam maw? Na pa zawng dingin nang zawng nuam maw? Kizawng nuam tuan lo e. Aw, ka pate upna ken a luah suksuk hi ngei ci pong maw? Kawlte bangin ah mi yu phala ci ahi ve maw? Nute kiang pan, pate kiang pan a ka ngah suk uh, tua upna pen ko nusia zo kei nung cin. Kawlten tua nak paulap mahmah hi ve. Ahi hanga na pate zawng ai leh nang zong zawng nuam maw ka cih leh tua bel ut lo ci. Na pate hell tung leh nang zong zui nuam na hiam? Tuni-in ah khang kilaih ci-in ah thu na gen mahmah hi ve. I tate, i pate, i pute lo kho in ah ei lo kho nawn lo dingin pilna tawh na sem ding, khang kilaih ding cih kilawm mahmah hi ve. Tua hi ciangah tuni-in ah i upna zong a man taktak hiam? Tua Jesu Khazih upna a man taktak hiam? Lai Siangtho kammal tawh i nungta hiam cih tuni ensuk ding hi hang. Halleluiah. A nuai-ah ensuk ni ei leh simkhawm ni ei, khat, nih, thum. Upna man ka neih leh ngaihsutna man ka nei ding a, lungsim man ka neih leh nuntakna man ka nei ding hi. Halleluiah. Upna man i neih leh tua a man in ah kinungta in ah ngaihsutna zong man pah. Tua ngaihsutna a man tak ciangah i lungsim zong, tua i upna man ahih ciangah lungsim zong man pah hi ve. Tua lungsim man i neih tak ciangah i nuntak zia zong hong man pah hi ve. Halleluiah. Khat veivei ciang ei pen kitan nuam lua hi ve. Kei ka heh pongmawk a ka lungduai mahmah khawng cih tua bel uphuai vet lo ahi na. Ka lung a tom mahmah, ka lungduai mahmah cih khawng. Ciamnuihna tawh kibang lele. Hong hehsak kei leu cin lungduai mahmah lel ing e cih khawng. Ciamnuihna hi ve taktak a. Na khuak sungah, na ngaihsutna sungah a man nak leh nang kitattat kul lo. Na hihna hong kilangkhia dih lel ahi ve. Halleluiah. Tua i hihna pen i theih thu, i up thu, tua pan hong kipankhia ahi ve. Tua hi leh nuai-ah simsuk ni leh, ka up thu le ka nuntak zia kituak lo cih bang om thei lo hi. Kituak lo cih om thei lo. Kei tua bel a um mai veng aw, kai ci pongmawk hang cih hi thei lo. Tua pen i kampi bek. Bang hang hiam cih leh i up thu in hih i pumpi pen thangpi ahi ve. Tua tawh kinungta ahi ve. A nuai-ah, ka ngaihsut thu tawh nisimin ka nungta hi. Tua hi leh na om muan in ah bang ngaihsun na hia? Nang kia khawng na tut ciang bang ngaihsunsun na hia? Pasian in tua thei ahi ve. Na om muan a, nang kia na om a na ngaihsut. Na zang ngei khak lo leng hong gen kik suak ning in ah. Papi khat in ah, a makpa, amau inn khat a omkhawm, a tanute innkuan tawh omkhawm in, a makpa pen nisim a na zong sem lo liang a, mun khat ah tutu in ah, tutu in ah, tua pen thu ngaihsun ngeungau a om in ah, a khamul sau ahih ciangah tua pen zutzut hi ci. Tua leh a sungpan zong, ka makpa pen pil mel mahmah zong, thu ngaihsun mel mahmah, thu la ngaihsunsun ahih ciang bang ngaihsun hi peuhmah ding hiam? Innkuan khantoh nading, mailam khantoh nading bang ngaihsun hi ding hiam? Ci-in ah ni khat a makpa kiangah va tu in ah, makpa aw, nang pau le pau lo, ko la hopih lo, hih banga tu ngeungau thu na ngaihsutsut a cian hoih mahmah. Mailam kalsuan zia ding a cian hoih mahmah, bang nei na hiam, bang ngaihsunsun na hiam ci-a a dot leh, a makpa zong lusuk e. Ka khamul met ding ka le, met lo ding ka le ci-a ngaihsunsun hi veng aw ci leltak ahi ve. I nuntakna maw, i ngaihsut thu in hong zo lua, zawh cih tak hong zo ahi ve. i ngaih music te khawng in zawh cih tak hang zo ahi ve. Facebook khawnga tua na et ette uh, TikTok khawnga na et ette uh zawh cih tak hang zo ahi ve. A piahtana ah i ette pen a lai-ah hong paw ziahziah mate. Nungak mel hoih bangin leng a hoih zong paw e. Takpi e. Tangvalte khawng. Tua en leng a ban hong nei toto, a ban hong nei toto in kikhawl thei lo ahi ve. Na etsate uh bangzah en khin ka hiam cih na na en leu cin a kigual tam lua. Kigual dendan kei. Ka la, nai lang sungah hizah en man zen veng e. Mate. En nai lang bek en lo hi maw taktak a. Biakinn sung nangawn a ki-en nuam hi ve. A en simsim nuam uh hi a tun. Pawlkhatte kikhopna sung khawng a manzaih buai mahmah in ah Facebook khawng na tenten in ah siapa hun zat laitak ahi ve peuh cin. I thugen zong na na ngai lo pawlkhat na na om e. A lawmte kiang na kicua ziau maw. Sia lo tawh kibang napi in ah a man bangmah ngah lo ahi ve. Hih takah i ngaihsut thu, Lai Siangtho a nuai-ah Lai Siangtho om in um e. Ei om nai kei, den ciang pan cei maw. Koi leh, hih takah en suk ni leh, thu um mi hihna tawh kisittelna. Tuni nang thu um maw, thu um lo? Thu um mi na hihna tawh kisittelna. Johan masa lian 2, a neu 22 le 23 sim ni maw. Khat, nih, thum. Tua ahih leh, zuau thu gen i cihte kuate ahi hiam? Jesu pen Khrist hi lo hi, a cite ahi uh hi. Hih bangin thugente pen Khrist gal hi a, amaute in Pa le Tapa a nihin nial uh hi. Tapa a nialte in Pa zong a nial hi a, Tapa a sangte in Pa zong a sang ahi hi. Tuni-in ah Jesu nialna ei mi sung bangah tam bel tam kei maw? Ahi hang Mangkangte lakah nak nial mahmah uh ahi ve. Israel mite bang nak nial mahmah uh ahi ve. Tua ciangah tua Jesu a nialte in ah Pa zong a nial hi ci. Israel ta dinga bang pen hih pen haksa mahmah hi ve. Amau Pasian khat bek om ci ahih ciangah tua Jesu na nial le na Pasian zong a nial hi teh ci mawk ahih ciangah amau a ding haksa mahmah hi ve. Tua ciah tuni-in ah Jesu Khazih i cih pen nuntakna hong piapa ahih manin ah i nial khak leh ei zuau thu a gen maw? Koi leh a nuai paisuk ni leh Johan masa a lian 4 a neu 15. Jesu pen Pasian Tapa hi ci-in umin a sang mite Pasian in ompih a, tua mite pen Pasian tawh a omkhawm ahi uh hi. Halleluiah. Tua hi leh tua Jesu Khazih Pasian Tapa hi ci-in i sang na leh, Pasian in nang tawh hong omkhawm cih na um na? Tua hi leh bang hang na ut ut a ta? Bang hanga thute nang thu in khensat? Pasian hong omkhawm ahih leh tua Pasian in ka nuntakna bang deih hiam cih na ngaihsun masa ngei hiam? Pasian kihta lote in ah Pasian a om lam a tel lote hi zaw hi ve. Pasian in ah kei hih pulpit tungah hong ompih hi. Ka nasepna ah, ka kuang sawmna ah, ka anhuanna ah, ka naukepna munah Topa kei tawh hong omkhawm hi cih na na tel lecin na kampau zong kidawm zaw deuh a hong um ka hi ve. Ahi na, nek loh dingpi, dawn loh dingpi, gen loh dingpi na gen pawlkhat pen khawl kik a hong um ka hi ve. I siapa i mai-ah a kilawm lo lawmlawm ah i tat ding ut sam lo hi ve. Zuthawl khawng tawi ngeingai sam lo ding hi ve. Ahi hangah i siapa pen mun khat bek a om thei. Inn ciah le ei bel lot la lot a. Ahi hang Pasian nang tawh hong omkhawm. Denai Lai Siangtho simna ah Late nambat 3 ahi na. Zanin ka ihmu a, Topa nong kem ahih manin nang ihmu, Topa nong kem. Na ihmut kal nangawn a hong kem ahi ve Topan. Na mang nangawn a man theihpih e. Nang na mangngilh hang. Mang mangngilh a buai i om na. Ka khuapihte uh khat, amau gam sungah thang sia ahih cianga, a lawmten pai i thang va vil ding, sa awk maw awk lo va en ding ci. Mang man nai kei veng aw. Lum nuam kik dan ahi ve mah, mang man masiah. Mang sungah sa man ding maw man lo ding ci-a kilah masiah pai nuam pha lo dan ahi ve. Kei pen ka mang sungah Topa nong hopih ngiat hi kei maw. Nak hopih mahmah. Ka zi bang bel direct a hopih hi mai. Lamdang lua. Pasian in ah a mang sungah hopih citak a hopih ngiat ahi ve. Tuni in ah Pasian ka um hi ci-in a piangin, thu ngen in ah Topa aw, ka vai khempeuh na khut siangtho sungah kong ap hi ci-in a piangin, i ap zawh sawt lo a ei lungkham citak a lungkham e. I neu lai in ah i pate tawh kivak in ah, i pate in i khut ang len lengleng in ah, lungkham bangmah om vet lo. Ui tuah le zong kilau lo. I pate om ahih ciangin gam sungah pai in ah bangmah kilau vet lo. Bang hang? I pate muan citak a muang hi ve. I pate in i sangkah nading sum hong pia zo ding ci um i zawn mahmah hang a, i pate tawh ahih ciang a naupang khat i hihna tawh lungkham om vet lo. Ahi na, i pate i muan bang bekin tua Pasian i muang zo hiam maw? Na kisit dih vo. Tuni in ah ei hi takah i om tak ciangin ah i vai tam mahmah, lawmte cih leh vaisah mahmah ahih ciang a, i UN vai hi ta leh, i nuntak nading vai hi ta leh, a thadah pawlkhat bang kiuisan pian lai ahih ciang a sum nei lo maw? Na i sep kei leh a na kingawl bikbek thei ahi ve. Tadawngsa khawng kituak, a kithuak, a kisuak ziau thei ahi ve. Tua ahih manin ah tuni in ah Pasian en bang ciang a muang a, tua Pasian i ompihna en bangzah ciang tel? Nak thupi mahmah hi ve. Na kuang sawp kawm in ah Topa hong omkhawm a, Topa aw, hih nasep nong piak manin ka lungdam hi na ci lecin, Topa in hong lamto ding hi. Halleluiah. A hoihzaw hong pia ding ahi ve. Tua na dinmun ah Topa ompihna na na tel inla, Topa, kei tawh nong om nuam lua ing. Ka inn phiat Topa, nangmah tawh a phiat khawm ing. Mate, mite tawh i kikholhna ah lawm kingaite bang na kithuahna uh ah, tuni in ah Topa, ka lawm ngaihnu tawh kikhawl ing, ka lawm ngaihpa tawh kikhawl ing, hong kikholhpih in, lungdam mahmah ing na ci lecin, ahi lopi a gamta lo ding na hi ve ua. Halleluiah. Topa ompihna, Topa mite pen Pasian in a ihmut kalna dongah nusia lo ahi ve. Halleluiah. Tua ahih manin i UN vaite lungkham lo ding hiam? Malaysia i om sungin ah tua khasum sangin nasep hoih nei a, nuamtak a Pasian i biak khawng pen leitungah mi hampha mahmah hi ve. Halleluiah. Hih inntek mihaute sangah ei hampha zaw. Bang hang? Amau Pasian a theih hangah a Pasian uh man lo. A theih thu man lo. En pen a nungta Pasian, nuntakna hong pia Pasian, tawntung nuntakna hong pia Pasian bia kha i ciangah, tua i nuntakna pen hampha cihtak a hampha. Kawlgam bang tawh kigenteh leng Kawlgam ah nasep zong om nawn lo maw? Gal bekbek i venga te nangawn a kimuang nawn lo ahi ve. Galkapte in amau puan uh silh nawn lo. Khuasunga migilo teng tawh kipawl in ah khangnote man in a kitan nop le teng 100, teng 70 ci bang hi maw? Sumzonna nei ta. Lausa kiom. Tua ahih manin Topa in ah hih tengah hong puak zen laizang pen, hih haksatna, Kawlgam haksatna khempeuh a nusia ding. Tua haksatna sungah om lo dingah Topa in no teng hih tengah hong tun ahi ve. Halleluiah. Tua ahih manin Topa tung na lungdam mahmah ding hi. Halleluiah. Topa in a gelte a hoih a gel hi cih Rom a lian 8 a neu 28 mite, tua sungah a gen thu. Tua ahih manin na nasep khawng phunphun lo ding. Na khasum a tawm leh citak ding, thuman ding, na pute maipha ngah ding. Topa in ah amau tungah thu na na gen dingin na khasum khang ziau ding ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Kisai het lo khat kong behlap pak deh. I sumte a man neih nading khat hong gen kiau ning. Malakhi a lian 3 a neu 10na bang ci ta? Sawm ah khat Topa ding khenkhiat, bang dingah khenkhia ding? Pasian in kamciam hong pia hi ve. Amau hun lai-in ah hauhna pen puansilh nikten tawh, sum le pai, sumdal, ringgit tawh hi lo. Amau hauhna pen bang ahi ta? An bangzah nei, mete, lo gam bangzah nei ci ahi ve. Tua ahih ciangah Topa in ah kei a dinga ka neih dinga a kisamte ka inn ah hong paipih un. Na ante uh a susia thei ganhingte thu kong piaksak dinga ka nesak kei ding hi ci ahi ve. Hih pen i tel theih nading hong gen ning ei. Tun ei a pen ringgit ahih ciangah tua ganhingte nong ne zenzen lo ding ci ve. Khasum sang, i san ni lian ciangah khat hong tai kengkeng in, lawm kei sum tua 500 kisam pak veng aw, hehpihna tawh hong tawi pak ve cin. Hong tawi in hong pia nawn lo, i sum pen a mawkna bei. Lung in a nei ve tua pen. Sawm ah khat i piak ding zong haksa sa mahmah, sumpi piak ding zong haksa sa mahmah, mi huh ding zong haksa sa mahmah. Tua kawmkal ah dam loin zato pai in ah i sum cing lo lai. Ahih kei leh Kawlgam ah innkuanpihte na tuahsia in ah khak lo phamawh khawng a hong om e. Tuate hi ve i neih i lam hong susia. Tua ahih manin tua Topa tawh a tonkhawm a, Topa maipha a ngah mite sum a ngah leh 500 a ngah zongin kicing mahmah dingin tua in ah i nuntakna thupha hong suak ding ahi ve. Halleluiah! Halleluiah! Topa tawh omkhawmte pil veva zong a dik ahi lo. Pil veva dik ahi lo. I theih ciangciang ama minthan nadingah i zat theih ding tua thupi ahi ve. Halleluiah! Halleluiah! Tua ahih manin ah Pasian maw, Pasian i theihna, Pasian ompihna i ngahna, tua pen ei a dinga lametna lian mahmah hi cih tua gen nuam ang. Koi leh Mate lian 7 a neu 20, 21 sim ni leh. Tua ahih manin amaute gamtatna tawh amaute pianzia na thei ding uh hi ci. A gah in kithei. Ahi na, haikung i suan tak cianga hai gah mah hong gah lili ahi ve. Lengmaw kung i suan ciang lengmaw mah hong gah lili ahi ve. Ina zenzen in lengmaw kung tuma hai hong gah le bel man zaih ziahziah a lamdang ei, na mei le khana kici ding ahi ve. Tuni in ah na sungah tua Jesu na itna, Jesu na theihna a kician taka om leh Jesu hong gahkhia ding ahi ve. Hih ka Lai Siangtho, hih ka slide ah om kei in ah a tomcik khat in hong gen pak ning in ah, i nuntakna ah ei pen Jesu Khazih Gumpa le Honpa i san tak cianga, Efesa a lian 1 a neu 13na ah Kha Siangtho ciaptehna ngah ci maw. Tua ahih manin tua a gah a hong gahkhia ding a cih maw. Den ciangin ah, a kizom thei khatna pan hong gen ning in ah, koi lah nuai simsuk ni leh. Kei kiangah, Topa, Topa aw, hong ci mi khempeuh vantung ki-ukna sungah lut thei kim lo ding uh a, vantunga om ka Pa i deihna bangin a gamta teng bek lut thei ding uh hi. Tua ni ciangin mi tampi in kei kiangah, Topa, Topa aw, nangma min tawh thu hilhin, nangma min tawh dawite hawlkhia-in, nangma min tawh na lamdang lian tampi bawl hi lo ka hi uh hiam, hong ci ding uh hi. Tua ciangin keimah in amaute kiangah, note ka hong thei ngei kei hi. Siatna a gamta mite aw, kei kiang panin kihemkhia un, ka ci ding hi. I siapa in ah hih teng panin ah Pasian kammal gen citak hong gen phial zong, a sungah pianthakna man a neih kei leh Jesu in ka thei ngei kei hi ci ding ahi ve. Lai Siangtho i sim ngeingai hangin ah, tua Jesu Khazih Kha Siangtho i neih kei leh hun nunung ni ciangin ah pha lo ding hi ve. Sik in ah, sik hup in ah, sik bek hup hi. Jesu hong pai tak ciangin ah tua Kha Siangtho a neite bek hong hup ding ahi ve. Halleluiah. Guai, hun nunung hi ei tu laitak maw. Hun nunung. Hun nunung cih tak ciangin ah leitung pen siat cih tak a sia hi ta. A hoih lam manawh vet lo. Zan ah online ah ka ngaih bang, Australia ut nawn lo uh ahih cianga Malaysia hong piang sawm om ahi ve. Australia a hoih lohna a gen uh pen, a taktak a bel van tam man lua, mete nuntak haksa lua ci hi lel. America khawng en vel vantung gam second heaven dan a tua dih ve. Khat veivei na kihosin vua, US a omten nuam a sa uh hiam? A taktak a ken Malay a omten nuam sang sa zaw ka hi ve. Kei zong US va pai ngei e. Nuntak baih tuan lo hi. A hua teng va tung kei ding hi nah. Senpi kei ding, melhoih heuhau kei ding, kilem kei ding ci hi peuhmah lo. American Standard khawng tawh nungta leu cin na kikhen na mel uh maw? I tate khawngin thong tut na mel. Tua ciangah tu laitak i nuntakna pen a thupi penpen ah tu laitak mah a thupi pen ahi ve. Halleluiah. I mailam pen amah lengmang pai dih lel. Tua ahih manin tu laitak i omna munah hih Pasian thei a, Jesu thei a i om ding. Keima min tawh dawi hawl, nangma min tawh dawi hawlkhia hi ve ung Jesu aw. Nangma thu mah gen ngen hi ve ung. Mate. A Jesu min dawite na kihta hi, nang kihta hi lo ahi ve. Na hawlkhiat hang. Nang hawlkhiat hi lo in a Jesu min i hawlkhiat ahih cianga hih thei lua. Maw, Jesu min a zak ciang dawi mite tai hi, ci ve maw. Jesu min a zak ciang ahi ve, nang aw a zak ciang hi lo in tua Jesu min a zak ciang bek ahi ve. Tua cianga nang pen piangthak lo na hi hanga Jesu min na pulak cianga dawite na lau lua. Ahi hangin ah tuni-in ah i pianthakna a man ding. Tua pen nak thupi mahmah hi. Koi le nuai en suk ni maw. Koi le mi pawlkhatte kum simin piangthak. I omna guai. Crusade hong bawl dih ve uh a ki-ap nuam veng aw. Ki-apna kisap sima ki-ap kikkik. Mate. Kisik kikna pen lungsim puak khelna hi maw. Kikhel thithe cih bang om thei lo. Lawmngai thithe ci bel om mate. Kha sima lawmngai i laihna guai. Ka lawmte khat, nungak khat, aman bang ci hiam cih leh, ken tun lawmngai khat mu kik ing ei ci. Aw hi maw ci. A ci duh mah ci kik kul sam lo dia ci e maw. Nang bel a ci duh na ka ci duh hi teh. Hi den kei. Khat tawh kingai a ci duh mah hi kik den kei. Leitung bel khemna vive maw. Kikhemna. I sungah a om thu pen a pusuak hi na. Kikhemna i cih sam hanga hong khemte na a lungsim uah om ahi ve. Zuau na gen le nang mi zuau hi pah. Zuau khemkhem pa hong kici ding ahi ve. Tua bel gen vet lo a mi nong ciaptehna hi lel. Kei zuau khem ut lo. Bang hang? Thunung tam lua. Zuau i phuah le tua i zuau pen i kava kik nadinga zuau khat phuah beh kul e. Ni hong om cianga haksa lo ta. A tawpna bang hi kul, uan khan mai kul ahi ve. Aw, khial kha mai ngei kici kik sanin. Palikte bang na khem kha leng pang bek a kituak thei ve maw. Amau hong sitsit, hong sitsit e. A tawpna a man mah tuak veve maw. Kikhelna, kisikkikna, hih pen ci le sa tawh hi lo ahi ve. Pasian muhna ah i nuntakna kikhelna ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Mangpau a hih kisikkikna ci pen repentance hi na. Amah i definition na en lehang tua pen U-turn maw. Kilehlian. Khial mai ngei, hih lamah ka pai nopna tung kei ni ngei, ci-in kilehlian in ah, hell lamah paipa pen vantung lam a zuan lian ahi ve. A laizang ci om lo. Din khawl thei om lo. Jesu nung na zuih kei leh a lulua nang Satan nung a zui na hi ve. Ci le sa le Kha Siangtho om in, ci le sa tawh na nuntak leh tua Kha Siangtho tawh nuntak ding pen lampi om lo. Kha Siangtho tawh na nuntak leh na ci le na sa in ah a siong a piak kul maw. Tua ahih manin ah ci le sa nungta zel, kha tawh nungta zel, ci le sa tawh nungta zel, kha tawh nungta zel cih pen pianthakna man taktak hi zo lo ahi ve. I pianthak tung bel ahih leh haksa mahmah maw, kihanciam kei. Ahi hanga kikhel zo vet lo cih pen bel kua bang tawh kibang ding hiam cih leh, zi nei in ah a lawm ngaih khawl tuan lo. Zi neih khit ciangah lawm ngai ah vakvak i om na guai. Ki om lo. Na vak sin ve, na ciah ciang. Bang na tuak hiam? Pasal nei a lawm ngai ah vakvakte kong kihot level a hampha mahmah. Ahi hang bang hiam khat tuak ding nei ve. Jesu Khazih tawh ei pen a kiteng hi ve. Jesu Khazih tawh a kiciam ngiatte hi ve. Den ciangin ah a tawpna lamah a kician hi ve, nong gen ding in ah. Kua le Johan masa sung tam sim pen ding hi hang e. I vek pen sim ni leh, ama kiang panin za in, note tungah ka hong gen uh thu in, Pasian khuavak hi a, khuamial tawh kizopna themkhat zong nei het lo hi. Tua ahih manin Pasian tawh ka kipawl hi ci napi-in khuamial tawh kisai gamtatnate i gamtat leh i kampauna le i gamtatna tawh zuau thu a gen i hi hi. Kician mahmah ina, telang mete, Jesu khuavak ahi ve. Satan pen khuamial hi inah, mihing khat pen khuamial le khuavak tawh nungta khawm ci om thei lo. Ahi thei ngiat lo. I biakinn sung pen tangsak ding maw, ahih kei leh mialsak ding tua bek om ahi ve. Tangbuang mialbuang cih bang om thei lo. A tan leh kimu pah lel. A mial leh kimu vet lo. Maw, tua hi cianga ei i nuntakna mahmah ah zong Pasian pen khuavak ahih maninah tua khuamial tawh i kisaina themcik zong om lo. Hih khuamial tawh kisai nuntak zia pen Galatia lian 5 sungah tampi tak na na gen maw. Tuate a tisei ah en man kei ni inah, koi le a nuai ah en suk ni. Pasian tawh na kizopna a man leh midangte tawh na kizopna zong hong man ding hi. Tunglam tawh i kilem leh kim le paam tawh kilem ding hi. Halleluiah. Bang hang hiam cih leh a nuai ah en suk ni. Pasian kiangah i mawhnate pulak lehang amah citakin thuman ahih manin i mawhnate hong maisakin i hoih lohnate khempeuh hong siangsak ding hi. Pasian in a mawh hi hong ci ahih manin eite in ka mawh ngei kei hi i cih leh Pasian pen zuau gen a suaksak i hi a, i sungah thu a om het lo ahi hi. Tate in nu le pate a thusim lo uh ciangin kizopna kisia hi. Ahi zongin kipuahpha thei hi. Pasian tawh i kikhenkhak ciangin kisikkikna tawh kipuahpha thei hi. Halleluiah. I nute khawng khat veivei ciang hong tai uh ciang, hong sat uh ciang i heh suak mahmah thei e maw? Ahi hanga ki-it ih cianga kilem kik zel hi ve. Maw, tate kisik kik, nute zong kisik kik, tua tawh kipai. Koi le hihte pawl a tisen en ni kei ni inah. Tua le Johan masa a lian 2 a neu 1 le 2 sim ni. Ka itte aw, note na khelhkhak loh nading uh ka deihna in hih lai a hong gelh ka hi hi. Ahi zongin mi khatpeuh a khelh ciangin eite adingin Pa Pasian kiangah a hong thumsak dingin a thuman Jesu i nei hi. Jesu in ah thu ngetsak cih pen bangzah taka lungkim huai hiam cih leh, Jesu leitungah kum bangzah om ai ta? 33. Nau suahkhiat pan kipan a, a ngek pan a gol toto in leitung haksatna man a vek a thei. Tuni-in na haksatna man thei ahi ve. Leitung i phihsim uh, kim le pam i hong hencipna, lungkhamna, lungkiat theihna, gilkialna, dangtakna a man thei ahi ve. Tua hi ciangah tuni-a na kikona aw pen a man bang ding hong telsiam hiam cih leh, ama kudai ngiat a kum 33 na na thuak ahi ve. Sihna dongah na na thuak. Ei bel sihna dong bel tuak nai sam lo maw? Tua ahih manin ah Jesu siampi a i neih, hong thumsak dinga i neih pen ei a dinga, halleluiah, i hamphatna lianpi ahi ve. Tuni-in Topa'n na haksatna thei maw? Koi le a nuai en suk ni leh, Johan masa lian 2 a neu 2, 3, 4-na maw? Tua Jesu hangin eite mawhna hong kimaisak a, eite ading bek hi loin leitung mi khempeuh mawhna zong a mai nading ahi hi. Eite in ama thupiaknate i zuih leh amah a thei taktak i hihna hong kilang hi. Mi khatpeuh in Pasian ka thei hi ci napi-in a thupiakna a zuih kei leh tua mi a zuau gen mi hi a, a thutak lo mi ahi hi. Lai Siangtho in ah nuntak zia ding tampi tak gen napi a, tua banga na nuntak kei leh bang ci ei ta? A zuau mi, Pasian a thei lo mi. Lai Siangtho ci hi maw? En suk ni leh, hi takah midik bangin nuntakna maw, piangthak citakte nuntak zia. Koi le sim suk ni. Johan masa lian 3 a neu 10. Hih pen Pasian tate le dawimangpa i tate a kilamdanna ahi hi. A manin gamta loin a Khristian mipihte a it lo mi peuhmah Pasian tate hi lo uh hi. Na gei-a tute na it zawh kei leh Pasian ta sit hi lo cihna hi ve. Pawlpi sung khawngah kimuhdahna dena kong gen cil. Innkuan sungah unau pen kimuhdah om lo e, taktaka siang gen le. I kam beka kigen in. Kimuhdahna ki-it in a hiangah a gamtatna a muhdah ahi ve. Khat veivei ciah hong ko e kai ciah nang muhdah ing i cih pen amah hi lo in ah a paukhiat ahi ve i muhdah pen. Maw? Tua ahih manin ah ama i hihna taktak, Pasian i hihna, Pasian i tate hihna taktak pen bang hiam cih leh a sungah itna Pasian om ahi ve. Tua Jesu pen itna Pasian in ah ensuk ni ahi takah i simsuak deh. Ka it lawmte aw, Pasian pen itna hong piankhiatna bulpi ahih manin eite khat le khat i ki-it ni. Itna a nei mi peuhmah Pasian tate hi a, Pasian a thei uh hi. Pasian pen ki-itna ahih manin itna a nei lo mite in Pasian thei lo uh hi. Kician tak ei mite. Aina. Pawlpi sung khawngah ki-el cih pen Pasian makaihna, Pasian i lamlahna, Pasian hopihna, tua Pasian sungah kipumkhatna, tua itna i neih loh man ahi ve. Tua ahih manin ah tuni in ah tua Jesu nung i zuih a, Pasian kammal hih Lai Siangtho in ah ka nuntakna hong khel hi ci-a a sang takpi i hih leh itna pen ei sungah om ahih manin khat le khat i ki-it ding ahi ve. Halleluiah. Khat le khat ki-itna ah a baih lampi pen bang hiam cih leh i hoihna ki-en ding, i hoih lohnate pen kimaisak ding. Tua bek in ah hong lemtuah zo ahi ve. Pasian in itna ahih manin ah Pasian a theite in ah ki-it uh hi cihna hi ve maw? Koi le nuai en suk ni ei. Johan masa a lian 4-na 19, 20. Pasian in eite hong it masa ahih manin eite in itna i nei thei hi. Mi khatpeuh in Pasian ka it hi ci napi in a Khristian mipihte a muhdah le a zuaupi a gen ahi hi. Bang hang hiam cih leh a muh theih a Khristian mipih a it lo mi in a muh theih loh Pasian it thei lo ding hi. Man mahmah hi ve pen. Pasian it mahmah ing i cih pongmawk hangah i muh loh hi mai ve. Ahi hangah Pasian i itna pen koi takah hong kilang ding hiam cih leh na gei-ate na itna tawh hong kilang ding ahi ve. Halleluiah. Tua Pasian thei a, Pasian a it mite in ah mite it thei ahi ve. A gah ahi ve tua. A gah a kilang hi a cih maw? Paisuk suak ni leh Johan masa hi nawn lo hi pen. A at bel kibang maw? Mate, Luka, Mate, Marku, Luka, Johan maw? A lian 13, a neu 32. Hih i sim ma-in ah khat hong gen pak ning e. Lai Siangtho Lui sungah Pasian mite i nuntak zia ding thukham 10 Mosi tungtawnin ah Pasian in na na pia hi ve. Tua pen Jesu in ah Lai Siangtho Thakah bang na ci hiam cih leh tua thukham 10-te a phiat dingin hong pai hi keng, a kicingsak dingin kong pai hi ci. Bang tawh hong kicingsak hiam cih leh i vekpi in sim ni ei. Note tungah ka hong piak thak thu in note khat le khat na ki-it ding uh ahi hi. Note ka hong it mah bangin note khat le khat na ki-it un. Note khat le khat na ki-it uh leh keima nungzui na hihna uh mi khempeuh in hong thei ding uh hi. Halleluiah. Roma a lian 13 a neu 9-na ah thukham sunga, thukham 10 sunga a ngana panin ah a tawpna teng, gu lo ding, that lo ding, mawhna bawl lo ding a cih teng pen na vengte, nang na ki-it bangin na vengte na it in a cih in ah zo hi ci ahi ve. Maw? It mi khat kithat lo. I inn mi khat kigen se lo. I inn mi khat i na kigu lo. I inn mi khat i mindai nadinga kigen lo. I inn mite na kideih ngawh lo ahi ve. Tua ciah itna in ah a tuam hi a ci. Jesu in ah bang ci ei ta? Note kong it mah bangin note khat le khat na ki-it un. Jesu in eite bang ciangah hong it a? A nuntakna pia. A galte ading thu ngetsak. Tunin ei kigal sam lo ding hi ve maw? A gal, kigal, gal a kinei khat zong om lo hi hang, ahi zong. Tunin ah i kilungkim lohna, i kikamtam khak vatna zong om mai thei. Ahi hang, itna na bulphuh lecin tua a mai ding bel haksa vet lo ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. I siapa na it mahmah leucin a hoih lohna sang a hoihna hong mu zaw ding. Na it mahmah leucin a thanemna pen na ko sangin ah, sia na tua ci hoih kei in ah, hong tua ci lecin ut hang ei. Mate. Mi mai-ah gen se lo ding. Siapa kiangah va gen ding, sia aw, tua dan a na hih, na nak na sawksawk hoih kei va aw ci, kei bang ka nak sawksawk e. Mate. Pulpit tung khawngah na bil na lawnlawn lem kei ve aw. Mate. Na gawlan khawng na lawnlawn lem kei ve aw. Zong sa doih lo pawlkhat kinei ahi ve. Tuate khawng taya haw dan ka sin lai vua kinak sin lua e maw. Ina yang nawngkai mahmah hi ei. Maw. Nak holina nap kheu lai in i ci hual in i ci paih pen nop ci taka nuam e. Tu dongah ka zong sat hi. Ka paih khit ciang phawk zel. Itna om nak le i hoih lohna zong pen kipuah thei lua hi ve. Halleluiah. Tua pen nu le paten tate tungah i bawl dan ahi na. Penglamka sunga a tate pen engineer suak ding, siavuan suak ding cih bekbek a hi ven maw. A tu a suah tak ciang bang ci ei ta? Bawlung sui nuam maw? Na zau na. A suahkhiat cianga sui vat hi ven maw. Bawlung sui nuam maw? Ci lian ahi ve. Itna hi ve tua. A tunga pen ama thu bek thu sa. Itna ang neih tak cianga a tate thu, a tute thu man sawm ta hi ve. Itna i cih hoih nading kideihsakna hi ve. Halleluiah. Halleluiah. Mi khat na gensiat leh itna nei lo bek loin, siasuk o, kisiasuk o, na ut bang piang o a ci hi ve. Tua ahih manin ah tuni-in ah itna a nei mite in ah om khong thei lo. Mite huh nuam, mite panpih nuam, thu ngetsak nuam, amau hoih nading deih ngiat ahi ve. Zana Sia Khaite tawh ko zum khanah kiho kha inah nungak tangval zong om hi ciang khat hong gen kiau ning inah. Itna man taktak. Lawm kingai na kikhen uh ciang, na lawmnu'n nang ngai nawn lo, midang ngai. Na heh ding hi lo in na it taktak leh. Na ngaihnu in ama ngaih khat mu ahih manin ah na it taktak leh na lungkim ding ahi ve. Tua ciang na ngai zo hiam maw? Aw, nang kei sang na ngaih zawk om leh, nang ngaih ahih leh ka lungkim mahmah ei. Na ngaih tawh kimu ding na hih ciang hong ngai mahmah ka hih man ka lungkim hi na ci zo diam? Itna man taktak tua hi ve. Pawlkhatte lawm kingai in heh mangin a zu khawng kham gawp in kitom gawp in, nong tua ci leng tua ci ding ka hi, na innkuan un that mang ding ka hi ci mawk. Itna man hi dek lo tua pen. Kiteng leng zong nak lauhuai dih ve. Maw. Lawm kingaite a sen na san luat ma vua kisit ding na hi ve ua. Kize-et zek ding maw. Kiten khit ciang i kikup san le maw. Vaisah lua. Vaisah ci taka sah. Tua hi ciangah i kiten ma pen counseling. Maw, khatvei ciang tua counseling ka piakna laidal siasian na na pe ning e. A kiteng nuam no mu leh maw, i siapa kiang pai ding, counseling. Kiten ma kipia ding e. Kiten khit ciangah lungkia in khawl kik lem lo ahih ciang maw. Kiten ma lungkia khawl kik phamawh lo, phamawh vet lo. Tua ahih manin ah tuni-in ah Pasian mai-ah zuau gen lo ding, itna nei ding, tua itna Pasian tawh nungta lehang i kim i pamten zong nuam hong sa lo ding ahi ve. Dongkhol taktak ei hi pa. Pawlpi meeting khawngah tua pa hong pai nawngkai amah om lo bang i suahtak kei om le bel tua pa bel a senpi pha lo ahi ve. Pawlpi pawlkhat a senior pastor-te khualzin le a nuai-a semte lawp mahmah e. Suaktang hia? Tua khawng zong om hi e. Ngaihsut huai ahi na. Innsung khawngah i nute khawng om lo cia tate suakta kei in a nuamsa kei cih pen ahi ding tawh kibat hang hi lo ahi ve. I nute om loin tate lungleng kei ding ahi ve taktaka. Itna om le maw? Tua hi in ah ei i om loh ciang mi nuam a sak kei pian le bel, amau a dingah ei kisam pha lo, ei itna ngah pha lo cih pen teicia mahmah hi ve. Tua ahih manin i kingaihsut ding maw. Koi le en suk ni leh, Galatia lian 5 neu 16, 17, note kiangah ka hong gen thu in, Kha Siangtho hong sawlna bangin gamta unla, na pumpi uh ut bangin gamta kei un. 17na, bang hang hiam na cih uh leh, eite pumpi ut bangin gamta lehang Kha Siangtho deihna tawh kituak lo a, Kha Siangtho deihna bangin gamta lehang pumpi deihna tawh kituak lo zel ahih manin, hih nihte gel a kilangpang niloh na hi a, note ut bangin a gamta thei lo na hi uh hi. Ei ut banga gamta thei lo, ci le sa tawh hi zel, kha tawh hi zel. Ahi hangin ah i theih dingin ah, Jesu gumpa le honpa i san tak ciangin ah, dena kong gen hong pai kik ning e. Dena ka phiat khak ding lau kai ciang ka khawl kik ahi ve. Efesa lian 1 a neu 13na ah, note tua Jesu Khazih gumpa le honpa na san uh tak ciangin, note lungtangah na nuntakna uh ah Kha Siangtho in tazei hong khat hi ci ahi ve. Tua tazei hong khat tak ciangin ah, Korintu nihna lian 5 neu 17na ah, Khazih sungah a om mi in bang ai ta, mi thak a suak hi. A luinate bei siangin ah a thak a piang zo hi. Tua na sunga hong lut Kha Siangtho, hong kiciaptehna Kha Siangtho in ah mi thak hong suaksak ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah hih Kha Siangtho tawh nungta leng ci le san deih lo. Ci le sa tawh nungta leng Kha Siangtho tawh kilem lo. Ei pen tua dan ding hi nawn lo. Tua Kha Siangtho hong ten tak ciangin ah ci le sa a bei kul ahi ve. Tua ahih manin ah a banah Galatia lian 5 neu 22na sim ni ei. Ahi zongin Kha Siangtho sawlna bangin gamtatnate pen itna, lungdamna, lungnopna, lungduaina, miginna, hoihna, cihtakna, dikna le pumpi ki-ukzawhnate hi. Tua Kha Siangtho na neih leh hihte hong gahkhia ding ahi ve. Na sungah Pasian Kha Siangtho om leh itna hong gahkhia ding ahi ve. Na lungdam ding, na lungnuam ding, mite tungah thuman citak ding na hi ve. Na pumpi zong ci le sa deihna bangah pai nawn lo dingin kikem ding na hi ve. Halleluiah. En suk ni ei leh, Jesu Khazih Kha Siangtho tawh na nungta hiam? Jesu Khazih Gumpa le Topa in na nei tak khin hiam? Maw, nang le nang kisit in. Tuni in ah i kisit ding ahi ve. Na nuntak zia na kisit dih ve. Ci le sa tawh nungta na hiam? Kha Siangtho tawh nungta na hiam? Tua ahih manin puaidawh ahih manin a themkhat ka behlap om in ah hih tengah Roma lian 10 a neu 9 le 10 sim ni ei leh, Jesu pen Topa hi ci-in mite kiangah gen in, Pasian in sihna panin amah hingkiksak zo hi ci-in na lungsim sung uhah na up taktak uh leh hotkhiatna na ngah ding uh hi. Bang hang hiam cih leh i lungsimah i up taktakna hangin Pasian tawh kipawl theihna kingah a, i kamin i genna hangin hotkhiatna kingah hi. Halleluiah. Zi i neih ni, pasal i neih ni in ah Pasian mai le mite mai-ah zawnna, hauhna, damlohna, damna, haksatna, nopsakna ah kiciam ngekngek hi ve maw? Zi nei pasal neisate Pasian mai-ah i kiciamna hi ve. Mite mai-ah Jesu ka Gumpa ka Topa hi ci-a i kiciamna hi ve. I kam tawh i pulakna hangin ah tua Jesu tawh kilemkikna, tua Jesu tungah i kiciamna. A nuai-ah khat, Roma lian 6 a neu 3 le 4na en suak ni ei. Khrist Jesu tawh i kipawl theih nadingin ama sungah a kiphumte pen ama sihna mahah zong a sikhawm i hih lam thei lo na hi uh hiam? I Pa vangliatna tawh sihna panin Khrist a kithokiksak mah bangin eite in zong nuntakna thak i nuntak theih nadingin tui i kiphum ciangin amah tawh kiphum khawmin a sikhawm i hi hi. Tui kiphumsa tengin khut hong lam sin vua le. Lungdam ei le, na khik kik vo le. Tui kiphum tak ciangin ah en tui theh zang lo hi ve. Bang hang hiam cih leh tui kiphumna pen hih mawhna pumpi, mawhna sungah a nungta ka nuntakna pen ken Jesu Khazih sang ka hih manin ka mawhna tangin a singlamteh tungah a sipa, tua Jesu tawh ka ci le ka sa deihna ka mawhna khempeuh sikhawm hi ci-a tui sungah a kiphum hi ve. I thawhkik tak ciangin ah tua Jesu ka sanna hangin ah ka sungah teng Kha Siangtho in ah mithak hong suaksakin tua mithak tawh Jesu tawh ka thokhawm hi ci-a teci a pang hi ve. Tui kiphumna pen mawkmawk hi zenzen lo. Tua ahih manin ah tui kiphum lote zong khat veivei ciangin ah nekkhawm kisangsak lo hi ve. Bang hang hiam cih leh gupkhiatna ngahna kician sinsente Jesu phawkna bek a kibawl ahih cianga nekkhawm tua hanga kinei hi ve. Guai, tuni-in ah Jesu tawh i sikhawm takpi hiam? I mihihna, leitung ngaihsutna, ci le sa deihna, Jesu tawh sikhawm. Lai Siangtho mun dangah bang ci hiam cih leh, tua na pumpi uh, na ci le na sa uh Jesu tawh a sikhawm hi khin napi in ah, bang hangin ah ci le sa tawh nungta na hi uh hiam? Tua ahih manin tuni-in ah Jesu tawh sikhawm, nungta khawm. Jesu Khazih a sih ciangin ah bangin thokiksak hiam cih leh, na sungah a teng Kha Siangtho. Bang hang hiam cih leh, hun nunung ni ciangin pengkul hong kimut tak ciangin Jesu sihna panin tua Kha Siangtho in a thawhkiksak bang tektekin nang sungah hong teng, nang hong makaih, nang tawh a nungta khawm tua Kha Siangtho in ah nang pen nuntak tawntungna a ngah dinga hong thokiksak ding ahi ve. Halleluiah. Tua ahih manin ah Jesu in ah khomun na nek uh tak ciangin note adingin ah a si, a kisatnim, a kibawlsia ka pumpi na phawk nadingun ah khomun na na ne un. Hih hai na dawn simsim un ah note mawhna a sawp siang ding, hong tan dingin ah a kibua ka pang panin a luangkhia sisan na na phawk un. Mawhna tampi om ta leh mai ta hen, ci-in thu a khen hi. Halleluiah. Tua pen Pasian itna hi ve. Tuni-in ah Pasian itna pen eite in ah bang tawh thuk kik ding i hiam? Lungdamna tawh thuk kik ding. I vekpi in ah dingto ni. Halleluiah. I vekpi in ah ahi thei bangin naupang zong tampi a na hih manin ah tua naupangte ahi thei ciangciang in ah kem ni in ah na tai kei un la, amau ut ban na omsak lel un la. Ei ulian teng in ah i om muan i Topa tuni in ah kei gupkhiatna nong piakna pen mithak ka suahna hi a, tua mithak ka hihna sungah Jesu tawh a nungta khawm, tua Kha Siangtho tawh a nungta khawm ka hi hi cih tuni in ah a thakin ah gupkhiatna kitelcianna a nei thak i om leh zong, Jesu aw, nangmah ka gumpa hi teh, ka Topa hi teh, ka sungah nang tengin nang makaih in, nang tawh ka nungta nuam hi ci-in ki-ap inla, tuni in ah a sangsate in ah Topa a thakin kalthak hong suansak in, nangmah lamlahna, Kha Siangtho lamlahna ka deih hi ci-in ah i vekpi in ah thungetna ki-apkhopna nei masa ding hi hang. Halleluiah, halleluiah, Topa. Oh, na ki-ap ziahziah un. Topa tungah ki-ap un. Nangmah ki-apna thupi hi. A mai-ah ki-apna zong thupi lo hi. Nangmah ki-apna thupi ngiat hi. Tuni in ah na kisuanna om khak leh tuate Topa tungah pulak in. Topa kiangah nai ngiat in. Halleluiah, halleluiah, Topa. Oh, lungdam ung ei maw Topa. Halleluiah, halleluiah. Halleluiah, Topa. Halleluiah. Nangmah ko teng tel Topa na hi. Ka sungtawng uh hong tel Topa na hi hi. Ka gamtat luhekna uh hong tel Topa nangmah na hi. Tuni in ah ka zak uh kammalte zakna tawh man lo in ah nuntakpih ngiat dingin nangman thupha hong piaksak ta in. Halleluiah. Halleluiah, Topa, hih pawlpi mahmah nangman thupha hong piaksak in. Hong lapsangsak in. Ka siapa uh Sia Sian Cin zong Jesu min tawh thupha pia in. Aw, nangma thuman thutak na kammal tawh hih na mite makai thei dingin sia khempeuh tungah thupha hong piaksak ta in. Halleluiah. Tuni hong paikhawm mimal kim ka innkuan sungah nangma nopna om ta hen. Nangma itna om ta hen. Nangma sungah kilemna, kithutuahna om ngiat ta hen. A lamdang Jesu itna tawh ki-it in ah, nangma kiang pan hong pai innkuan nuam, aw, pawlpi nuam a suak ngiat in nangman thupha hong pia ta in. Halleluiah. Lungdam ung ei Topa. Lungdam ngiat ung ei. Mimal kim thu hong gen khin zo na hih man ka nuam uh hi. Minthanna, ukzawhna, vangliatna, pahtawinate nangma hi ta hen. Luka lian 6 a neu 47na ah Jesu in ah, keima thu za a, a zak bangin ah a nuntakpihte in bang tawh kibang hiam cih kong gen ding hi ci. Inn a lamtak ciangin a khuam kua dingin thukpi takin to a, suang tungah inn lampa tawh kibang hi ci hi. Tua ahih man tuni in ah i zakna bangah i nuntakpih leh, i nuntakpih tak ciangin i nuntakna, ei thu um mi khat tawh i hihna, i nuntakna, Jesu nung i zuihna suang tungah inn kilam bangin hong kippan ding hi. Tua ahih man tuni pan kipan in ah ute naute, Pasian kammal mah sim in ah, lungngai in ah, tua tawh nungta ngiat ding hi hang. Topa in a lamdang takin na innkuan sung lamto ding a, na nuntakna hong lamto ding a, cikmah a na neih ngei nai loh lungnopna lianpi tawh na maban ah kalsuang ding hi teh. Tuni in Jesu nung na zuih leh amah zui na hih manin na mailam hun aman ah thei hi. Kong kikhak om leh aman honsanna na koih ding hi. Haksatnate aman hong phisiansak khol ding hi. Ahi zongin Jesu zui loin nang le nangin na pai leh tua khempeuh nang phisian kul hi. Tua manin Jesu i zuih ding thupi hi. Jesu tungah na vai khempeuh ap in, aman tavuan hong la ngiat ding hi. Topa lungdam ung, tuni in ah nangma hehpihna hangin ah ka san uh hamphatna, gupkhiatna bek hi lo in ah, gupkhiatna ngah mite in ah a gualzo nuntakna tawh nungta ngiat a, khat le khat ki-it a, kipumkhat a, khat le khat kihuh a, kihehpih a, ka nuntak theih nadingun tuni in na kammal tawh hong hopih na hih man ka nuam ngiat uh hi. A beisa gupkhiatna ngah nai lo, Jesu Khazih Topa le Gumpa a sang nai lote in zong tuni in ah a thakin hong sang a, tua a pulakna uh a ki-apnate uh nangman thupha hong piaksak inla, tuni pan kipanin citak takin tua Jesu tungah ki-ap ngiat a nungta dingin mimal kim thupha hong pia ta in. Na hehpihna panin Jesu min tawh ki-apin thu kong ngen uh Pa Pasian aw. Amen, amen. Tuni in ah nekhawm piak theih nadingin ah hun pha ngah ka hih man nuam ngiat ing ei maw. Hih takah i siate a kipanin ah pawlpi upate, hih banga hun pha nong piak uh ka lungdam hi. In ah hiah nekhawm hawm ding, hong huh thei ding pawlpi upate hong pai un la maw. Hih thu tawh kisai ken hong gen khin ta maw. In ah thungetna nei ni in ah tua ciangin ah hawm leng cih maw. Tua leh thungetna hong nei masa ning maw. Halleluiah, halleluiah. Hong it Pa Pasian, si kibaw loin mawh kimaisakna a om kei hi na ci hi. Tuni in ah nangmah in ah na nuntakna pia in Calvary singlamteh tungah leitung mi khempeuh le kei mahmah ka mawhna a mai nadingin na buakkhiat tua sisan tuni in ah phawkna bawl ka hih manun, tua ka phawk nadingun ah hih hai dawn ding hi ung. Hih hai thupha hong piaksak ta in. Nangma sisan vangliatna hangin ah mawhna mai bek lo in ah, tua na liamma hangin ah damna zong ngah ka hih man ka nuam uh hi. Ka dawn tak uh ciangin tuni in ah gupkhiatna ngah nai lote in ah gupkhiatna kitelna ngah in, nangma hoihna tel nai lote in telna ngah in, nangma kiang pan hong pai vangliatna a lamdang takin ah ka nuntakna sung uah ka ngahna un nangman thupha hong pia ta in. A bulpi pen in ah nangma itna hong telsak ngiat inla, tua sisan hangin ah nangma itna kote sungah om hi cih ka tel nadingun hih hai Topa tuni a thakin thupha hong piaksak ta in. Tua mah bangin tuni in ah Topa ka nek ding uh hih mohte, nangma pumpi kibal nen in ah, Topa aw, nangmah nong kipiakkhiatna, kote sihna munah na sihna hangin tuni in kote in ah nuntakna ngah ka hih manun, kote tang dinga hong kipiakhia tua Jesu Khazih pumpi. Kote tang dingah a kisat, a liam, natna a thuak, linglukhu a khu tua pumpi ka phawk nading unah tuninah hih moh ne ding hi ung. Hih khomun ne ding hi ung. Topa aw, na tungah ka lung uh dam ngiat hi. Nangmah itna khatvei hong telkiksak inla, nangmah nong kipiakna tungtawnin ka ngah uh itna tuninah midangte a it sawn thei dingin thupha hong pia ta in. Na hehpihna panin Jesu min tawh thu kong ngen uh Pa Pasian aw. Amen. Upate inah hong hawm in cinah, den cianginah a kituakinah i vekpi inah ne khawm ni maw? Bangin ka mawhsawp siang thei, bang dang hi lo Jesu si. A ngah masa sa inah ki-ap inah thu na na ngen vo maw? Bangin hong damsak kik thei. Amen, halleluiah. Bang dang hi lo Jesu si. Manpha hi hong luang si, vuk bang hong hosak si. Bang dang ka thei kei hi, bang dang hi lo Jesu si. Ka sianna ding hi ka mu, bang dang hi lo Jesu si. Ka mawhna kiphel nang thu, bang dang hi lo Jesu si. Manpha hi hong luang si. Halleluiah. Vuk bang hong hosak si. Tui dang ka thei kei hi, bang dang hi lo Jesu si. Mawh maisak bang dang hi lo, bang dang hi lo Jesu si. A pha ka bawl hang hi lo, bang dang hi lo Jesu si. Manpha in hong luang si, vuk bang hong hosak si. Tui dang ka thei kei hi, bang dang hi lo Jesu si. Kei lametna lungdamna, bang dang hi lo Jesu si. Kei in dikna ka ngahna, bang dang hi lo Jesu si. Manpha in hong luang si, vuk bang hong hosak si. Tui dang ka thei kei hi, bang dang hi lo Jesu si. Bangin ka mawhsawp siang thei, bang dang hi lo Jesu si. Bangin hong damsak kik thei, bang dang hi lo Jesu si. Manpha hi hong luang si, vuk bang hong hosak si. Tui dang ka thei kei hi, bang dang hi lo Jesu si. Ka sianna ding hi ka mu, bang dang hi lo Jesu si. Ka mawhna kiphel nang thu, bang dang hi lo Jesu si. Manpha in hong luang si, vuk bang hong hosak si. Tui dang ka thei kei hi, bang dang hi lo Jesu si. A ngahsate inah Topa hoihna lungngai ding hi hang. Jesu Khazih singlamteh tungah hong sihna, a zusianka khawngah zong en hi hang. Tua pen a kineih hi-in, ahi zongin ah aman a taktaka a thuak hi. Tuni-in ah i khutme khat i at khak a si themkhat hong luan nangawn na sa mahmah hi hang. Jesu Khazih a si luang tam lua, a kisanna tam lua in ah, a sih nadingin ah a guh a kitan ma nangawn in ah amah na sikhol khin hi. Tua pen eite tang dinga a sihna hi. Khat veivei ciangin ah i haksat laitakin ah mite in ah 100 200 hong huh leh i lungdam cih taka dam. Tua pen tawntunga kimang hi vet lo. Khat veivei ciangin ah i lauhuaina pan ah mi khatpeuh in hong hun in ah hong panpih in tua bang i lungdam mahmah hi. Ahi hang tawntunga ding hi lo hi. Tuni in ah Jesu i hong panpihna, hong tatkhiatna bangzah takin lungdam huai ahi hiam? Tawntung, tawntung a mong nei lo nuntakna, tawntung lungdamna, amah tawh mangkhawm a nuntakna a dinga Jesu hong kipia hi. Singlamteh tungah ama itna, a pumpi sihna tawh, a sisan luanna tawh eite a dingin ah aman hong lakkhia ngiat hi. Na lungsim tawngah Topa aw, ka lungdam ing ci-in thu na ngen in. Halleluiah, Topa lungdam ung. Lungdam ung ei Topa, nang na hoih. Oh. A ngah nai lo i om nia guai? Ahih kei leh a buasak khawng i om kha hiam? I om khak leh na khut hong lam vo maw? Tua leh i vekin i ngah kim leh Topa Jesu a kilehhek ding nitakin ah kilehhek nai lo a, tua lai munah Judah Iskariot zong pha lai hi. Tua nitakin moh lai in ah, hih moh in ah note adinga a kibalzan ding, a kipiakhia ding keima pumpi ahi hi. Note in ah hih moh ne unla lungdamna na ko un. Hih moh na nek simsim un ah note adinga a kipiakhia ka pumpi na phawk un, a cih mah bangin ah, tuni in ah lungdamna ko in tua Jesu Khazih Topa tungah, Topa aw, ka lungdam hi, ci-in ah na lungsim tawng pan lungdamna ko inla, tua Topa Jesu pumpi phawk kawmsa in ah i vekpi in ah moh ne khawm ding hi hang. Tua mah bangin hai zong la a, hih hai in ah note adingin ah kiciamna thak hong lak keima sisan ahi hi. Note mawhna mai nading, note hong kisawpsiang nadingin a kibua keima sisan ahi hi. Hih hai na dawn simsim un ah, ka pang panin ah a luangkhia ka sisan, note mawhmai nadinga kibua ka sisan na na phawk un, ci ahih manin i vekpi in ah lungdamna ko in, Topa aw, nong piak na sisan hangin ah, ka mawhmai nading uh a kibua na sisan hangin ah ka lungdam hi, ci-in ah i lungsim tawng pan lungdamna ko in, tua lungdamna tawh i vekpi in ah kituakin dawn khawm ding hi hang. i suahtak bangbang in ah i vekpi in ah khut siangthote lamto in, Jesu aw, ka lungdam hi ci-in ah i vekpi in lungdamna ko khawm ding hi hang. Halleluiah. Oh, halleluiah. Halleluiah. Jesu aw, ka lung uh dam hi Topa. Singlamteh tungah kote tangin ah na sihna, kote mawhna nong maisak nangin ah ka lungdam hi. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Topa, na min thang ta hen. Ka kumpipa, ka Topa, ka gumpa nangmah na hi hi Topa. Lungdam ngiat ung ei Topa, tuni-in ah singlamteh tungah Topa, kote sih nading munah nangmah hong sihna mawhna om tampi om ta leh maita in ci-in thu na khen a, na tungah lungdamna kong ko ngiat uh hi. Halleluiah, halleluiah. Halleluiah, halleluiah. Halleluiah, halleluiah. Lungdam ung ei Topa. Halleluiah. Nuam ung Jesu. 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 Halleluiah. Tapa khat neisun haza loin ah eite tungah hong piakhia i Pa Pasian hong itna thupha ahi zongin, ama nuntakna hong piakhia in, a sisan bua-in, a pumpi singlamteh tungah sihna thuak dongin, eite hong hehpih Jesu Khazih hong hehpihna le hong gupkhiatna thupha ahi zongin, eite hong nusia loin ah eite tawh hong omkhawm den a, thuman thutak lampi ah hong kha-in, tua Jesu nungzuihna ah lam hong lakin, tha hong pia-in, Pasian deihna bangah hong nungtasak Kha Siangtho lamlahna, ompihna, hopihna le tuni-in ah hehnemna thupha in, tuni hong paikhawm hi takah pawlpi mi a kuamah ciat tung hi taleh, eite innkuanpih ciatciat, eite tawh kisaite tungah hi taleh, tu le a tawntungin om denden ta hen. Amen. Amen. Halleluiah. Amen. Topa'n mimal kim thupha hong pia hen aw le. Upate hai hong khop laitakin mah tua la dong kha sa lai ni a.